And I think we are live. Good evening, everyone. Thank you so much for joining me tonight. My name is Marie. I'm from Order to Art, and I'm very happy to welcome you tonight for our live Into the Creative Space. Tonight, we are welcoming a very special artist, all the way from Thailand. You have a little hint, I think, just behind me. I am accompanied by Ballet Girl. And Ballet Girl is by Knakorn Kachachjiwa. So you may know Mr. Knakorn from an exhibition that we held together in 2015 in Raffles City. So I know a lot of you have seen our posts on social media, and we also invited a lot of you. So I don't want to make the introduction too long. I just want to welcome you all tonight. Please say hi in the comments. I already see Phyllis wishing us a good evening. Good evening, Phyllis. Thank you for joining us. And if you have any questions throughout the live, please feel free to add them in the comments, and then we'll be happy to ask them directly to the artist. So we really want this evening to be a dialogue between the collectors and the artists. So feel free to participate. We'll be very, very happy to include you as well. So without further ado, let me introduce all the way from Bangkok, Thailand, Mr. Knakorn Kachachjiwa. Good evening. Hi. So we are accompanied by Mr. Knakorn as well as his friend to translate for us because Mr. Knakorn is more comfortable speaking Thai. So there will be a little bit of a translation throughout the evening. Please be patient with us and bear with us for this little delay. Thank you so much, Mr. Knakorn, for joining us. เขาบอกขอบคุณมากนะครับที่อาจารย์มาร่วมงานในวันนี้ Yeah, okay, welcome. So our first question tonight, as you know, the event is called Inside the Creative Space. So it's a series that we have with different artists where we go directly into the studio of the artist and explore a little bit more about their creative space. So the first question is, how would you define your creative space? Is it just your studio? Is it confined to the studio? Or is it on your mind all the time? Are you always thinking about what you're going to paint next? Walk us through a little bit about your process. ก็เขาขอให้อาจารย์อธิบายนิยามของคำว่าพื้นที่สร้างสรรค์ของอาจารย์หน่อยว่าอาจารย์เนี่ยจะคิดงานได้แค่อยู่ในสตูดิโอหรือไม่หรือว่าอาจารย์ออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วอาจารย์ก็ได้เก็บนู่นเก็บนี่เขาเอามาคิดอยู่ในหัวครับประมาณนี้ ก็ได้ทั้งสองอย่างพื้นที่สร้างสรรค์งานทั้งข้างนอกและภายในสตูดิโอ Okay, he say he can do both in studio and outside the studio for his creative space. Very nice. I think a lot of collectors are very interested to know how you start your journey as an artist. Because of course, it takes years and years of practice. So I'm interested, as a child, were you already painting? Or how did you come to become an artist? อาจารย์เริ่มเดินทางเข้าสู่เส้นทางศิลปินได้ยังไงครับอาจารย์เริ่มต้นยังไงตั้งแต่สมัยไหนหรือว่ามาจับกันจริงๆเมื่อไหร่อะไรเงี้ยตั้งแต่เรียกอะไรปริญญาเรียนเขาเรียกปวชนี่เรียนอะไรวะเดี๋ยวมัธยมนะไฮสคูลหรือว่าเตรียมเขาเรียกเตรียมอะไรไฮสคูลได้ไฮสคูลแล้วก็น่ะคือก็เริ่มเขียนรูปมาตั้งแต่ม.4 แล้วก็เข้ามหาลัย So first he started his painting since he was in high school. Mm-hmm. Nice. And what happened ever since? So because I know your professional journey has been very rich. So in on top of being an artist, you're also a professor at university, an associate professor, if I'm not wrong. So how did you manage to do both, and how did it come about in your career to both teach and paint as well? ตั้งแต่เริ่มอาชีพนี้มาเนี่ยแล้วตอนนี้อาจารย์ได้เป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยด้วยใช่ไหมครับอาจารย์บริหารเวลาไงในการสร้างงานแล้วก็การทำงานในชีวิตประจำวันก็พอเรียนจบปริญญาตรีที่ศิลปากรก็ได้เข้ามาทำงานสอนหนังสือก็สอนเกี่ยวกับศิลปะมาตลอดการบริหารเวลาก็คือเวลาเราสอนนักศึกษาเนี่ยมันก็เป็นเวลาช่วงเขาเรียก full time ส่วนในพาร์ทไทม์ส่วนหนึ่งก็คือมาทำงานศิลปะข้างนอกในสตูดิโอของตัวเองตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้
he said that after he finished his first degree from the Silpakorn University, he became the professor at the another university in Thailand. And he said that in the weekday from the morning to the evening, he is a full-time job as a professor. And then when he come back home, he used like his free time in the evening, like 2 or 3 hours to make an artwork. Wow, every day 2 to 3 hours. That's a lot of dedication. เขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งทำงาน2-3 ชั่วโมงเนี่ยแบบถือว่าขยันมากเลยนะครับในมุมมองของเขา ก็คือ ส่วนหนึ่งการที่ไปสอนเนี่ยมันสอนศิลปะมันก็คือการแลกเปลี่ยนกับนักศึกษา อันนี้มันเป็นข้อดีแล้วก็ระหว่างที่สอนเนี่ยมันไม่ได้สอนทั้งวันอยู่แล้วมันเหมือนกับเราเรียนรู้แลกเปลี่ยนไปด้วยกันเนี่ยวัฒนธรรมปัจจุบันกับตัวเราเองที่มันเป็นอดีตเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับตัวในการทำงานได้แบบสนุกอะ So he said that actually he used his time when he's teaching the student in the university. Actually, when he teach the student in the university, he actually exchange some idea with the student. So like he exchange his positive like attitude for them, and then exchange their attitude to Mr. Kanakorn. So like you having a creative space when you going to teach a student at the university. I think it's so inspiring that you can be inspired from teaching as well, so that you have a lot of different inspiration sources in your students, and something that is, of course, always renewed because you are meeting new students very regularly. Does it keep you young at mind, being a teacher, being a professor? เขาบอกว่าเนี่ยการที่อาจารย์ทำแบบเนี้ยทำให้อาจารย์รู้สึกแบบเหมือนได้เข้าถึงตัวนักเรียนไหมได้รู้สึกว่าเรากลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งไหมในการที่ไปแลกเปลี่ยนความคิดกับนักศึกษาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ส่วนหนึ่งมันเหมือนว่าบางทีเรารู้สึกวัยรุ่นกับนักศึกษาอีก เวลานักศึกษาคิดอะไรรู้สึกเอ้ยทำไมมันย้อนกลับไปไกลจากวิธีคิดเราในปัจจุบันน่ะซึ่งอันนี้ผมก็เลยมันเป็นส่วนหนึ่งทำให้เราแบบเข้าใจวัฒนธรรมของเด็กยุคใหม่ได้เร็วขึ้นhe say like he actually say that when he exchange his attitude with a student, sometimes his student is like the student attitude is far more like older than him, like he's old fashioned. Okay. Sometimes the student are more old fashioned than Mr. Kanakorn, so he feel like he is a teenage again. That must be very nice. That's a really interesting reply. I mean, something that I really admire about your work is being able to really spend several hours during the day to your practice, to your development as an artist, and both your dedication to your students and being a teacher. I mean, having 2 jobs is always tough, but having 2 creative jobs, I think it's something that is really unique and that I commend you for. โอเคเขาบอกอาจารย์ว่าอย่างการที่อาจารย์เนี่ยเป็นทั้งอาจารย์ด้วยและเป็นศิลปินด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะเพราะว่าอาจารย์ต้องอุทิศให้ทั้งงานสอนตอนกลางวันก็ต้องสอนนักเรียนทำอะไรแล้วเย็นต้องมาแบ่งเวลาทำงานศิลปะเขาก็เลยมองว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งมากเลยแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์ด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็จริงๆมันไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีนะผมก็ว่าเวลาเราคุยกับลูกศิษย์เหมือนเพื่อนนะเหมือนกับพอคุยแล้วเราไม่ได้ไปเหมือนกับออกคำสั่งมันไม่เหมือนการออกคำสั่งแต่เป็นการแนะนำแลกเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมาก he said that like he when he teach and exchange something with student, actually he didn't think that he talking with his student, he like more talking with his friend, so they can exchange some idea together. And he when he teaching student, he like not commanding the student, he only like suggest and give an advice for the student. Okay, that's very interesting. I think I see people getting angsty in the comments. I see a lot of questions. So I think people are expecting the studio tour very soon. Before we go actually into the studio, I would like to share a little bit of context with you. So for those of you who may be new to Mr. Kanakorn's work, I want to share a few images of previous exhibitions that you held, some in Thailand, some in Singapore. So I'll just share a few images on my screen
So this was actually right in Raffles City, where I am right now. It was in 2015, if I'm not wrong, where you presented your previous series of work, and you actually presented it to the audience of Singapore, to our collectors, but also to the Thai ambassador in Singapore. Do you want to talk to us a little bit about this experience? อาจารย์มีประสบการณ์อะไรอยากจะเล่าไหมตอนอาจารย์แสดงงานที่สิงคโปร์ปี 2015 ที่ว่าได้มีโอกาสเอาตัวงานของอาจารย์ไปให้สถานทูตไทยที่สิงคโปร์ด้วยเนี่ยมีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนไหมครับก็คืออันนั้นเป็นการทำงานต่างประเทศครั้งแรกนะอันนั้นก็ต้องขอบคุณอาจารย์อัดฟองสมุทรที่ช่วยเปิดทางให้เราได้ไปแสดงที่นู่นนะแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งทำให้เราได้ทำงานศิลปะตัวเนี้ยชุดต่อมาต่อเนื่องมาอีกในช่วงหลังๆแล้วก็รู้สึกว่าให้มันมีโลกของศิลปะอีกโลกหนึ่งที่มันกว้างขวางขึ้น He said that his work in 2015 is his first job to oversee to another country, and he's thanking to Mr. At อะไรนะจ๊ะ Mr. At Fong Samut to Mr. At Fong Samut and Miss Jet from your gallery that that gave him an opportunity to work overseas. It was our pleasure. It was our pleasure to have you. I'll share a little bit more images of the previous exhibitions. So you can see the style is very recognizable. It's definitely Mr. Knakorn. It's something that we are seeing right behind me and that we will see in the studio. Maybe the colors of these previous pieces were a little bit darker rather than what we will see tonight. So I think the time has come now to go through the studio and discover the new pieces. So it's a new series that you will be presenting to us tonight, 8 paintings from the new series. I think we'll have a peek and go into more details about 3 pieces. But let's start. Okay. เดี๋ยวเขาจะเริ่มสตูดิโอทัวร์แล้วฮะOkay. So we have actually another camera joining us. With 2 new pieces. So would you like to tell us a little bit more about these two pieces on the screen? อาจารย์มีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับงาน2ชิ้นนี้ที่ฉายอยู่บนจอไหมครับอันนี้2ชิ้นนี้เป็นที่ทำก็เป็นที่มีคนถามว่ามันคือชุดบัลเล่ต์ใช่ไหมครับชุดบัลเล่ต์ซึ่งไอเดียจากชุดบัลเล่ต์เนี่ยมันมาจากการที่ผมว่าไปส่งลูกเรียนดนตรีเรียนนู่นเรียนนี่เราก็จะเห็นว่าพ่อแม่ยุคใหม่ที่เป็นฐานะปานกลางคนรุ่นใหม่ที่มีวิธีคิดที่จะต้องพาลูกไปเรียนบัลเล่ต์เรียนอะไรที่ดูเป็นที่ดูเป็นจะก้าวข้ามไปสู่อีกชนชั้นสูงขึ้นอะไรเงี้ยเพราะบัลเล่ต์เนี่ยธรรมดาคนชนชั้นล่างชนชั้นกลางก็แทบจะไม่ได้สัมผัสมันอยู่แล้วอันนี้ก็เลยเป็นไอเดียแรกที่เห็นSo he said that his ideas first is come from the school when Mr. Kanakorn take his son to school, and he has saw another kid like studying like ballet or something like that, and his idea and his comment about this thing is like the ballet is actually for the high class people, right? So he say that in this time in Thailand, a lot of parents want the student to study like ballet or something like this to make them a little bit like higher, closer to the high class person. Because in like Thailand we have a lot of middle class person here. So the ballet is something that middle class people want the child or this to study ballet because to make them a little bit higher or closer to the high class people. I think it's a very interesting symbol because ballet also stands for this elegance, these ethereal figures, very pretty. So I think it works very well in this metaphor of being successful and achieving your goals in life through, ballet is achieved through very hard work. So I think this is also something that you are hinting at in your art. เขาบอกว่างานอาจารย์เนี่ยแสดงออกค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าไอ้บัลเล่ต์เนี่ยเหมือนเป็นภาพแทนของความเป็นไฮคลาสความเป็นชนชั้นสูงเนี่ยแล้วก็การที่อาจารย์วาดเพนติ้งอันนี้ออกมาให้แบบคนชนชั้นกลางใส่ชุดบัลเล่ต์เนี่ยเหมือนกับการที่พยายามจะเปลี่ยนข้ามชนชั้นขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการใช้สัญลักษณ์ที่
สวยงามแล้วก็มีความสง่างามมากครับ Okay, he said thank you. Actually, I have a question about this ballet girl because I have one just behind me, and then there are two on the screen. So my question is that the same girl that goes through different adventures and has different props who may be different symbols? I think we'll come back to that later. Or are they different girls who represent different things? และในงานของอาจารย์นะครับตัวผู้หญิงที่อยู่ในภาพเนี่ยที่เขาถามเนี่ยคือเขามีตอนนี้มี3ภาพอยู่ในจอแล้วคือมีภาพหนึ่งอยู่บนจอเขาแล้วก็2ภาพอยู่ตรงเนี้ยเขาถามว่าในซีรีส์เนี้ยเป็นผู้หญิงคนเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้หญิงหลายๆคนละคนกันหรือว่าเป็นผู้หญิงคนเดิมแต่เปลี่ยนพ็อปไปเรื่อยๆเพื่อแสดงถึงการเดินทางอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวนะแต่ว่ามันเป็นภาพแทนผู้หญิงที่เราคุยกันว่ามันคือชนชั้นกลางอ่ะมันอาจจะเป็นคล้ายๆพ่อแม่หรือแม่ไม่ใช่พ่อเด็กเป็นแม่ของเด็กที่พาไปเรียนบัลเล่ต์แล้วก็นึกถึงว่าแม่เนี่ยมีความคาดหวังกับตัวเองแล้วก็ตัวแม้แต่ตัวลูกหรือว่าคนรอบข้างอย่างเงี้ยก็คือมันคือภาพแทนของบุคคลมากกว่าซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนก็ถามว่ามันเหมือนคนนู้นเหมือนคนนี้ในความรู้สึกแรกอะระบุว่าให้มันเป็นเหมือนกับเป็นคนที่ดูค่อนข้างจะเพอร์เฟกต์มีความทันสมัยนิดนึงแต่ว่าเป็นภาพของคนชนชั้นกลางที่บอกอันนั้นคือหลักๆ He say like he not specific the character is not specific so it can be anyone it can be the girl that their parents want to study ballet or maybe her maybe the mother that she like want to study ballet or something like that. It's like he said that he represent the middle class people. So the painting is not specific, or it's not that the character is not specific. So it can be anyone in middle class people. I think all of us can find themselves in the painting in this thrive that you call middle class. That I think it's just anyone looking to better their life and strive for success. Actually, I saw a question by Michael in the comments who was asking to Mr. Knackhorn, do you find there is an element of surrealism in your artworks? Because we see a lot of elements coming together that are not exactly realistic in a way. So we know that they stand for different symbols that again we'll explore a little bit later. But do you have this surrealist inspiration and would you like to be called a surrealist? อันนี้มีคำถามจากทางบ้านอาจารย์มีคนชื่อไมเคิลเขาถามมาว่าไอ้ตัวงานของอาจารย์เนี่ยมีความเป็น surrealist อยู่แล้วอาจารย์เนี่ยอยากจะถือว่าตัวเองเป็นศิลปิน surreal ไหมประเด็นของเซอร์ก็คือชุดที่แล้วก็มีคนพูดในมุมนี้แต่ผมก็คือทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าตั้งใจว่าต้องเป็นเซอร์เรียลจนแบบเป็นวิธีคิดหลักอ่ะคือก็การสร้างภาพมันน่าจะมาจากการเขาเรียกอะไรnarrative อ่ะอยากเล่าเรื่องอยากสื่อสารด้วยรูปทรงเป็นการเล่าไปด้วยภาพแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามุมมองอย่างเงี้ยเกิดจากคนดูมันก็ปฏิเสธไม่ได้ Okay. So he said that he can't deny that the viewer that think Mr. Knackhorn uses surrealist in his work, but actually he said that he like to use. He actually said that he not that surreal. So his work is gonna be like he want to show the visual of the work, like to be more narrative and use some symbol to tell the story in the painting. But yeah, of course, he said that he cannot deny that the viewer won't see him as a surrealist artist. Okay, very interesting. I think we talked a little bit about the symbols already, so maybe let's go into that. Let's take the example of these two girls that are on the screen. We've talked a little bit about the significance of the ballet outfit, and then of course the strive for success that comes with it. But something that is quite striking to me in those two pieces is the ribbons, because she has the ribbon in her. Both of these girls have ribbons in their hair, and then they also have a loose ribbon. Either they hold it or it's kind of surrounding them.
So do you want to tell us a little bit about the meaning behind these ribbons? โอเคเดี๋ยวขยับกล้องไปใกล้ๆตัวริบบิ้นเลยริบบิ้นในงานอาจารย์ค่อยเข้าไป Oh, let's go closer. So you want us to tell about the loose ribbon or the tight one first? Up to So you. โอเคอาจารย์อยากจะเริ่มริบบิ้นไหนก่อนริบบิ้นมัดหรือริบบิ้นคลายก่อน อันไหนมัดอันนี้มัดอันนึงคลาย ที่อยู่บนหัวหรือว่าที่อยู่ในมือริบบิ้นอยู่ที่บนหัวเราบนหัวบนหัวก่อนบนหัวที่ตอนแรกริบบิ้นบนหัวเนี่ยมันก็มาจากความรู้สึกตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็จะเห็นเพื่อนผู้หญิงเนี่ยใช้ริบบิ้นแบบเนี้ยแต่มันเป็นสีขาวแต่ด้วยความที่มันเป็นปัจจุบันอันนั้นคืออดีตความเป็นสีขาวก็คือเหมือนกับมันเป็นระเบียบเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับธรรมเนียมปฏิบัตินักเรียนก็ต้องใช้ริบบิ้นสีขาวหรือสีน้ำเงินใช่ไหมส่วนความเป็นริบบิ้นสีแดงเนี่ยมันก็มาจากภาวะปัจจุบันที่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดละอันนี้ส่วนหนึ่ง Okay, he said that the first ribbon the tight one on the girl head is like he inspired from his childhood when he was in the school like a lot every girl in the school they need to tie their hair with ribbon but in different color like white or blue one to identify with which year they were studying. So Mr. Kanagon said the tie ribbon is like a traditional and traditional command, something like that. And in his work, he used the red color for the ribbon because he said like the time had changed because in the past in the many years ago they only used the white or blue color. So Mr. Kanagon he represent red color as a changing from time to time. Interesting. Okay, so it's really the girl that follows the right path, even though times are changing and she sees society changing as well. โอเคอันนี้เขามีความคิดเห็นว่าอย่างนี้ก็เหมือนกับการว่าผู้หญิงเนี่ยต้องทำตามระเบียบทำตามธรรมเนียมตลอดเวลาถึงแม้เวลาจะผ่านไปอย่างนี้ป่ะครับปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไงคือไอ้ระเบียบหรือวิธีคิดแบบในคนยุคเรามันก็ถูกทำลายด้วยวิธีคิดแบบคนยุคปัจจุบันซึ่งเขาก็เรียกว่าอะไรมีความเปิดกว้างมากขึ้นในสังคมไทยนะให้เปรียบชัดๆเนี่ยรุ่นเรา50แล้วเนี่ยกับรุ่นใหม่ๆใช่ไหมรุ่นเบเนี่ยก็จะต่างกับเรามาก He said that like he said that the red color for the ribbon is like it's changed from time to time. So like in the old day they use the white color to do right. So Mr. Kanagon he changed the color to make it like the traditional or something like that has been changed. แม้แต่สีผมนี่ even the girl hair as you can see the girl has the pink hair right. Actually, in Thai traditional, they not allow the girl to dye their hair. So Mr. Kanagon, he represent that the girl has dye her hair pink to represent that the time for the old traditional has changed. Actually, this is also a question that I saw in the comments from Ting, who was asking why the girls are so pink. Is this to represent girl power, or is there another reason behind it? โอเคครับอาจารย์อันนี้เขามีคำถามก็ว่าตอนแรกเขาจะถามเรื่องทรงผมแล้วว่าทำไมผมต้องสีชมพูด้วยแต่ตะกี้อาจารย์ก็พูดไปแล้ว ทีนี้เขาเลยถามว่าเนี่ยที่อาจารย์เพ้นตัวแบบทำไมมันสีชมพูขนาดนี้จะแสดงถึงแสดงถึงพลังหญิงหรือว่าเฟมินิสต์หรือเปล่าก็จริงๆไม่ได้มุ่งไปถึงความเป็นเฟมินิสต์แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าจริงๆก็ได้ไอเดียแบบขำๆนะคือแบบว่าเราจะเห็นการโฆษณาไวท์เทนนิ่งเยอะมากในเมืองไทยผู้หญิงได้อยากผิวขาวแล้วก็นอกจากไวท์เทนนิ่งแล้วมันยังมียากินให้ขาวเลยตรงนี้รู้สึกว่าเขาอยากสมบูรณ์เขาอยากเพอร์เฟกต์ซึ่งบางคนแบบผิวค้ำหมดเลยชีวิตจริงแต่ว่าพอบริโภคอะไรพวกนี้ไปผิวเขาผ่องแบบขาวใสมันเป็นไปได้มนุษย์มันเปลี่ยนแปลงเฉยเลย Okay, so his the idea about the girl skin color he say that it's like a joke from our culture like in Thailand our culture like all the girl no matter what color of the of their skin they all want to be white so in Thailand we have a lot of like
the product like whitening or the medicine that eat and make your skin like grow white. So Okay. as you can see in the work, like the girl, she have some spot that she's still pink and another spot that she really white. So Okay. actually it's a joke. คือมันเหมือนกับคนที่อยู่ในชนชั้นล่างกับกลางเนี่ยของเมืองไทยจะเสพพวกโปรดักต์พวกนี้อย่างมากอ่ะใช่ไหมผิวพรรณก็เฮ้ยเริ่มดีเท่ากับคนชนชั้นสูงแล้วจริงๆก็คำๆว่าใช่ป่ะ So he said that this is a funny one in his work because in Thailand the low class people and the middle class people they are really obsessed with the whitening product or the medicine that make them white. So they have the mindset that the high class people need to be white. So they have a struggle to eat medicine or use whitening to Okay. make the skin white. So he's like Okay. he want to sarcasm the Thai society too about this. Okay. Actually, I think it's very funny first, and then it's quite interesting that in your work there's a lot of these element of dreams or let's say people who are trying for success. So in your artworks, have the people reached their dream? Is that what you are giving us through these paintings? That the dream is achieved, or are these girls still striving and still trying for success? โอเคครับเขามีคำถามเกี่ยวกับตัวงานครับอาจารย์ว่าไอตัวคาแรคเตอร์ที่อาจารย์วาดเนี่ยเขาความฝันของตัวคาแรคเตอร์ของอาจารย์ว่าอยากจะไปถึงชนชั้นสูงใช่ไหมอาจารย์เป็นการต่อสู้ดิ้นรนของชนชั้นกลางอะไรเงี้ยไหมที่อาจารย์วาดเนี่ยคือผู้หญิงพวกเนี้ยเขาไปถึงฝันหรือยังหรือว่ายังต่อสู้ดิ้นรนอยู่ ส่วนหนึ่งอ่ะมันก็คือการสร้างภาพลักษณ์ให้ไปถึงตรงนั้นแล้ว คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันถูกเขาเรียกอะไรอ่ะโลกของโซเชียลอ่ะพายภาพลักษณ์ตรงเนี้ยไปถึงผมคิดว่ามันไปถึงตรงนั้นแล้ว แต่ว่าความเป็นจริงไม่รู้มันถึงหรือยังเนี่ยอันนี้ก็ระบุไม่ได้ แต่โลกโซเชียลเนี่ยพายทุกคนไปถึงตรงนั้น การโพสต์อาหารการทำอะไรพวกเนี้ยมันพายตัวเองไปยืนอยู่ตรงจุดที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันสมบูรณ์อ่ะHe said that he actually he actually said that he can't specific say that she is success or she still struggle because like in the form that he is painting his work like the uniform like the ballet dress the thing like something she holding like the one that you see in the picture เจเลื่อนลงกล้องลงหน่อยให้เห็นหัวกวางlike he say in the work like she is holding something like the deer head is represent like the high class people that always have the deer heads as a trophy from his hunting something like that. Okay. So he said that and the social too like the social network nowadays a lot of people they keep posting the picture of the food of the trophy of the dress or something like that. It's represent the middle class people they actually look like a high class person look like a high class person but some of them are not actually high class or some of them actually reach the high class person. It depend on the perspective of the viewer. Okay, understand. Interesting. To me, the deer was my next question because we can see a deer in the painting behind you, in the painting that is on the screen, and also in the painting behind me. So it's very meaningful. Obviously, is in Mr. Knackhorn's work, and I understand that it also means success and wealth and class in a way in your work. But I am French, and to me, in Western culture, the deer stands for protection and masculinity. So, is there a sense of that as well in your work, or not at all? โอเคอันนี้เขามีคำถามเกี่ยวกับทางวัฒนธรรมของเขาเหมือนกันว่าไอ้ตัวกวางในวัฒนธรรมของเขาอะคือการ represent ความมั่นคงแล้วก็ความเป็นชายมากกว่าเพราะว่ามันแสดงถึงเหมือนกับว่าผู้ชายไปล่ากวางมาแล้วหัวกวางไปติดตามบ้านอะไรแบบนี้ครับอาจารย์ได้คิดถึงตรงนั้นไหมครับหรือว่าแค่ใส่หัวกวางไปโดยมีความหมายอื่นหรือเปล่าก็ส่วนหนึ่งใกล้เคียงกันเพราะว่าจริงๆผมอยากให้มันเป็นภาพตัวแทนแค่นั้นแหละว่ามันก็คือมีสิ่งอื่นที่
ความเพศไม่ว่าหญิงหรือชายเนี่ยมันผูกมัดกันอยู่ แล้วมันคือส่วนหนึ่งคือความสุขด้วย แล้วก็มันมีเรื่องเล่าอะไรจากความเป็นเพศระหว่างสองเพศอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องเล่าที่มันเป็น private อยู่ลึกๆแล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่าให้ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นคนไทยมาก ไม่ว่าจากละครหนังอะไรเงี้ยคนไทยจะพรีเซนต์เรื่องนี้เยอะมาก Okay, so he said that yes, of course, his idea about the deer heads is like almost like you, like it's from the masculinity and something like that. So in his picture, he used a girl to holding a deer head, and the ribbon is like they embrace for like a girl embrace a man to represent the love or something like that. Because in Thailand, a lot our culture, a lot of TV show or the drama TV on television, they represent a lot of something like this, like love between the girl and the man or something like that. เดี๋ยวเรายกงานอื่นให้ดู Very interesting. So it links very well to a question. I have a question from Mr. Sonal who was asking Mr. Knakorn, where do you look for inspiration? And you've just mentioned about the Thai drama. So are the Thai drama part of your inspiration? Is it also representative of the Thai culture that you want to represent? โอเคครับอาจารย์เขามีคำถามจากทางบ้านมาอีกแล้วเขาถามว่าไอตัวงานที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นการ represent วัฒนธรรมไทยอย่างพวกไอละครไทยหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าที่แสดงความรักอะไรแบบเนี้ยหรือว่าอาจารย์อินสปายมาจากอย่างอื่นด้วยอีกด้วยก็มันมีความเป็นละครเป็นหนังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดูตั้งแต่เด็กกันแหละแล้วก็อินสปายอย่างอีกก็คือชีวิตของคนที่เราเห็นหรือบางส่วนก็อาจจะเป็นชีวิตเราที่เราอยากจะพูดถึงบ้างอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะขยับไปนิดบอกเขาบอกเบ้พูดไปเราอยากขยับรูปนั้นให้เขาดู Okay, he said that like his work is like actually the represent of the drama TV or something like that too, and he's inspired from his real life too, like the perspective from Mr. Kanako, like Mr. Kanako see the middle class person, or actually sometimes Mr. Kanako feel like himself is a middle class person to he want to represent represent something like this. That's really interesting to know that the inspiration comes from real life as well. Okay. So Mr. Kanakoan, he said that he wants to show the picture Nice. behind. Mm-hmm. Yeah. Okay. So wait a minute. We're gonna show this. We're gonna talk about this work. Sure. เอากล้องไปใกล้ๆเลยเจ Oh, this is a new girl that we haven't seen yet. Please tell us about it. Yes, she's gonna tell you about this too. So give it's gonna be a minute. Sure. Well, actually, this is the perfect moment for me to remind everyone to please share this live with your friend. So share it on your profile so everyone can enjoy it as well. And I have to remind you as well that all the works that we will see in Mr. Knakorn's studio tonight will be shipped to Singapore very soon. So they will be in the gallery shortly and they are all available. So if you're interested, please don't hesitate to drop us a message or let us know in the comments and we'll be in touch. So you can have these beautiful, beautiful artworks in your home. โอเคเมื่อกี้เขาโฆษณางานขายให้อาจารย์อยู่เขาบอกว่าอันเนี้ยชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่เขายังไม่เคยเห็นเลยแล้วเขาก็เลยเดี๋ยวเขาจะแชร์ข้อความแชร์อะไรพวกนี้ไปให้แล้วก็แนะนำให้คนที่อยากมีงานศิลปะสวยๆไว้ที่บ้านเนี่ยมาซื้อเพราะทุกคนที่ดูไลฟ์ส่วนใหญ่คือคนที่เคยซื้องานแล้วหมดเลย Thank you. Please tell us about this work. It looks very intriguing. โอเคอาจารย์เล่าถึงตัวงานนี้ให้ฟังหน่อยครับว่ามันมีที่มายังไงคืออันนี้มันเป็นบัลเล่ต์เหมือนกันแต่ที่ผมอยากคุยให้ฟังก็คือส่วนล่างที่มันวางอยู่ในใบบัวโอเคไอ้ใบบัวนี่เขาเรียกบัววิกตอเรียโอเคhe said that the top part like the girl in the ballet he the symbol is like another work so he want to talk about the part under the girl on the Victorian lotus leaf ไอ้บัววิกตอเรียนี่มันเป็นบัวที่ค่อนข้างจะมีมูลค่าแล้วก็มันอยู่ในพื้นที่ที่สำคัญในเมืองไทยนะมันค่อนข้างจะมีชนชั้นของมันนะ Okay
So he said that he inspired from Thailand too. Like Victorian lotus leaf in Thailand is very expensive, and it's only have in like a this special place in Thailand. So this kind of plant is represent the high class person. เราเอาเรื่องเล่าแบบชาวบ้านอ่ะมาเล่าอยู่บนบัว คือยังไงก็เลยแบบโลโก้แบบชาวบ้านอะ ประมาณงานวัดอะไรเงี้ย ใช่ จ้ะ เรื่องเล่าแบบเหมือนกับถ้าเราชีวิตประจำวันของคนในกรุงเทพเนี่ย มันก็จะอยู่กับธุรกิจอยู่กับอะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมหนึ่งในกรุงเทพอย่างเช่นอ่าบางทีก็จะมีตลาดนัดที่เราคุยฟังว่าตลาดนัดเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเป็นซันเดย์มาร์เก็ตอะเสาร์อาทิตย์เพื่อให้คนแบบที่เป็นชนชั้นล่างแม่งออกมาซื้อของอะแล้วเผลอๆมันก็จะมีงานเหมือนกึ่งเป็นงานวัด แต่มันไม่ได้อยู่ในวัดอะอย่างเงี้ยมาอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย Okay, so he represent that the object on the lotus leaf is represent of the middle class person to low class person that want to have fun. Like in our Thai culture, like most actually on weekday, a lot of people they almost give all the time to work, they don't have time to relax at all. So in the Saturday or Sunday in Thailand, some in Bangkok, some of the place we will hold a little small carnival, like so make a low class people and middle class people to have fun or something like that. So he represent that the low class person and middle class person are having fun above the high class person. Sorry, I had a small technical problem. Okay, it's okay. I think what's really sweet to me in this is that the lady, so the ballet girl, is actually looking to for success, right? But she's already so light and already so into the ballet that she can stand on the lily pad, on the lotus flower, on the lotus leaf, sorry, and the lotus leaf is really still straight and won't be bent by her weight. So I think she's almost there. She's almost there for the success. แล้วก็ตัวแบบที่เต้นบัลเล่ต์อยู่บนตัวใบบัวเนี่ยเขาถามว่าไอ้ตัวใบบัวที่อาจารย์บอกเมื่อกี้มันเป็นภาพแทนของชนชั้นสูงเป็นภาพแทนของคนไฮคลาสใช่ไหมเพราะว่าใบบัวแพงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมในเนี้ยการที่ตัวละครของอาจารย์เต้นอยู่บนใบบัวเนี่ยหมายความว่าตัวละครตัวเนี้ยประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมเพราะว่าได้อยู่เหนือจุดไฮคลาสไปแล้วคือส่วนหนึ่งก็ไม่ได้บอกว่ามันคือการประสบความสำเร็จแต่มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันถูกดึงเข้ามาหลอมรวมเข้าด้วยกันมากกว่าHe say like the ballet girl actually is not success even she is dancing in the lotus leaf, but Mr. Kanagon say that like it's like blending everything together, like blending high class person and low class person and middle class person. They want to have fun together. ช่องว่างนี้มันอาจจะถูกลดด้วยความเป็นภาพในโซเชียลก็ได้ใช่ไหมช่องว่างตรงนี้ He said that like the visual of the painting may be closer the gap between high class person and middle class and low class person together. Like even you are low class person in Thailand, you have a smartphone, you can take a picture to make you look like a higher class or something like that. So the visual of the painting is like closing the gap between the class. Understand that is very interesting. Actually, can I link this back to another question? So we talked a little bit about the tied ribbon, but we didn't talk so much about the loose ribbon when we were talking about the other pieces. So I think in this one she has a very nice loose ribbon and she has a very flowy hair. So it's a very dynamic painting in that sense. It has a lot of movement. So maybe you want to tell us a little bit more about that. โอเคครับไอตัวแบบเนี้ยครับของอาจารย์ที่มันมีรู้สึกว่าแบบว่าริบบิ้นมันดูเป็นอิสระมากกว่าแบบอื่นเลยแบบอื่นมันแค่ปล่อยปลิวไปตามลมอันนี้ตัวริบบิ้นมันดูมีความอิสระและตัวผมของแบบเนี่ยที่มันปลิวสวายไปในลมมันดูไดนามิกมากเลยอาจารย์จะสื่อถึงอะไรครับที่อาจารย์แสดงภาพมาแบบนี้คือริบบิ้นจริงๆได้ดีมาจาก
เขาเรียกอะไรบัลเล่มันไม่ใช่บัลเล่เหมือนบัลเล่ที่เขาเรียกอะไรนะที่มันยิมนาสติกมันกึ่งบัลเล่อะแล้วก็ใช้ริบบิ้นเนี่ยตวัดไปตวัดมาเวลาเขาเต้นอ่ะมันจะรู้ถึงความเป็นส่วนหนึงก็คือถูกต้องแล้วความเป็นอิสระหรือตัวริบบิ้นที่มันถูกสะบัดออกไปเนี่ยเกลียวที่มันตีออกไปแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนมันหลุดลอยหรือมันปล่อยความเป็น เวลามันเป็นเกลียวเวลาปล่อยตรงไปเนี่ยมันเหมือนมันก็คือความเป็นอิสระขึ้นหรือว่าเอ่อได้ได้บอกเรื่องราวอะไรที่มันอยากเคลื่อนที่ออกไปในจุดที่มันน่าจะดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่า Okay. He said that like the loose ribbon that look really really free. He's inspired from the gymnastic. Like when he used the ribbon to swing to make it movement. He said that each swing the character swing is like to make a เดี๋ยวเราหยิบ the free or something like that to feel free. Mhm. It's beautiful to have this contrast between the tied ribbon, which is the tradition, even though times are changing, and to have freedom on the other side. So really, this girl is trying her best to find her way in this world, whether she's reaching for success or trying to find her place between tradition and modernity and freedom and independence in that sense. Yeah. So Mr. Kanakon say he have another work. He have another work for you too. Actually, my next question is among these new pieces that you will be sharing with us tonight, among this new series, do you have a favorite painting? And if so, which one and why? โอเคในเซตงานที่อาจารย์ทำมาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์มีชิ้นไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมแล้วอยากจะโชว์ไหมก็คือจริงๆอะเซตที่ทำให้แกลลี่ชุดเนี้ยที่ให้คุณแจ๊สเนี่ยตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็เลยรู้สึกว่าแฮปปี้กับทุกชิ้นเลยล่ะเพราะว่าใช้เวลาก็8 ชิ้นก็ปีนึงอะ เกือบปีอะตั้งแต่ดิวกันมาเกินปีด้วยมั้งนิดๆนะก็คือชอบทุกชิ้นโดยส่วนตัวแล้วชอบหมด Okay, from his perspective and his personal feeling, like he dedicated his life to creating this work. Like all of them are like his precious work. So he said that he loved them all the same. Oh, that's so cute. They're like your kids. Pardon? They are like your kids, right? รักเหมือนลูกเลยไหมจ๊ะ รักเหมือนลูกเลยรักเหมือนลูกเลยคือไอ้ตัวนี้มันก็อันหนึ่งที่รู้สึกแฮปปี้สุดก็คือวิธีการเขียนแล้วก็เทคนิคการสร้างภาพแล้วก็เพ้นท์ลงไปเนี่ยมันจะมีพัฒนาการที่ขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งจากชุดที่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยมันถ้าไปเปรียบเทียบชุดที่แล้วชุดนี้รู้สึกว่าให้เราเหมือนมีทักษะในการจัดการเรื่องสีกับมวลของวัตถุที่เป็นความเฉพาะตัวเองที่มันมีภาษามันเองเนี่ยเหมือนได้ก้าวข้ามมันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่เหมือนได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองโอเค he said that he ไม่ต้องถึงขีดจำกัดสเต็ปหนึ่ง he said that all his work is like his child, like he dedicated a lot of passion and a lot and his will to make this work perfectly. So this series of work, he said that he he evolving to another step, like he evolving from the last piece from 2015, like he's level up something like that. Oh wow, very nice. How did that change come about? I mean, we saw the previous works in the exhibition that were a bit darker, even though the elements were all already very strong and very present. But it's true that this series is much brighter in color and very very strong. So how did this change? Why brought this change? เขามีคำถามอาจารย์ไองานชุดที่แล้วที่อาจารย์แสดงเมื่อปี 2015 เนี่ยตัวงานมีความหม่นมันไม่ได้สีสดเหมือนงานเนี้ยแล้วทำไมซีรีส์นี้อาจารย์ใช้สีสดขนาดนี้ครับมีอะไรดลใจให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไหมครับสีอันนั้นจะดูคือมันไม่ได้สีคอนโทรลสีมันจะกลุ่มใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าเรื่องที่เล่าในชุดแรกของที่แสดงไปคราวที่แล้วมันจะมีความเป็นจริงของตัววัตถุมากกว่าแต่ชุดเนี้ยพยายามแทรกความสดของสีในตัววัตถุด้วยความ
การมองตัวเองว่าให้มันควรจะมีความสุขอะอยู่ในตัวภาพด้วยสีของมันอะแต่ตัวนั้นมันอ้างอิงความเป็นจริงของชีวิตเยอะกว่า Okay, so he said that from his previous work in 2015, and the color is more darker because he is based on realistic thing for or realistic perspective from Mr. Kanakon. And this new series, the color that look more colorful and more bright because Mr. Kanakon he said like more colorful mean more happiness. So from his perspective, so he make the work is more colorful from the last piece from 2015. So this series is more colorful and happy. It does have a happy vibe. I remember one of the comments, I lost it, but one of the comments definitely talked about this happy vibe that of course people can relate to very strongly. I hope it means that you're also happier in your personal life, and this is why it translates into your painting. มีคำถามจากทางบ้านเหมือนกันครับว่าเนี่ยที่งานอาจารย์เนี่ยที่ดูมันสว่างไสวขึ้นดูสดใสขึ้นเนี่ยเพราะว่าชีวิตอาจารย์ก็สดใสขึ้นสว่างไสวขึ้นด้วยใช่ไหมครับ โอ้ มันก็ไม่ถึงกับสดใส ก็โอเคชีวิตก็ดำเนินไปแบบ เหมือนกลุ่มคนทั่วไปที่อยู่ในช่วงนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างแต่เพียงแต่ว่าการทำงานเรารู้สึกเรา ช่วงที่ทำเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดพอดีเลยแล้วมันได้อยู่กับตัวเองได้นานมากแทบจะไม่ได้ไปทำงานเลยครึ่งปีได้ไหมเกือบครึ่งปีเลยครึ่งปีด้วย แล้วก็เราก็จับเจ้าอยู่กับมันทั้งวันเนี่ยไอ้ตรงนี้เหมือนก็มันอาจจะเป็นการโฟกัสของตัวเองให้รู้สึกว่ามีเวลาเยอะเพิ่มมากขึ้นอีกเราก็เลยรู้สึกให้มันแฮปปี้อยากจะใช้สีอยากจะทำอะไรแบบนี้ด้วย So he said that this work so he said that his work is like he started this work from the COVID when the COVID-19 start. So he almost like stay in his studio for almost half of a year. So he thinking that he have a lot of time with himself when working on the studio. So it's like he feeling happy to have time for himself to create some work. So he's feeling happy about it because he have a lot of time to dedicate to his work. That's make him happy to use the colorful color too. Oh, that's nice. Actually, it's something that we saw a lot in our series with the artists. Of course, staying home in lockdown is tough on all of us. But a lot of creative people actually use this opportunity, let's say, to create more and go deeper into their creative process, into their creative space. So it's great that there is actually a silver lining from this situation. So maybe you want to tell us a little bit more about the new painting that you just unveiled. I think the most striking feature of this is the pair of eyes in replacing the girl's body. So would you like to tell us a little bit about these eyes? โอเคเขาถามมันจากไองานใหม่ที่อาจารย์เราเพิ่งมาแสดงเนี่ยไอตัวเนี้ยที่เขาเพิ่งได้เห็นเนี่ยเขาบอกรู้สึกคนทางบ้านแล้วก็ตัวเขาเนี่ยมีเขารู้สึกว่าแบบงานชิ้นนี้แม่งโคตรสไตร์เลยแบบเห็นแล้วมันรู้สึกปะทะรู้สึกมีอะไรบางอย่างโดยเฉพาะไอตัวตาคู่ที่บังเรือนร่างของตัวแบบอยู่เนี่ยอาจารย์มีความเห็นหรือว่ามีทัศนคติยังไงต่อมาครับจริงๆไอ้ชุดชิ้นนี้มีลูกตาอยู่2 อันเนี่ยพูดถึงเรื่องการขโมยดวงตาของน่าจะเรียกว่าคนรักหรือว่าคู่ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยชอบเวลาเราสื่อสารกับนักศึกษาคนที่อกหักมาเล่าอะไรให้ฟังแล้วแม่งขำแล้วรู้สึกให้มันคือชีวิตจริงๆมันคือเฮ้ยโหหนูขาดเขาไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันคือความสัมพันธ์กันระหว่างคนที่เป็นเขาเรียกจะเป็นคู่ชีวิตกันอย่างเงี้ยความรู้สึกของผู้หญิงมันคือการเป็นเจ้าของหรือแม้แต่ผู้ชายคือเราอย่ามองว่ามันคือผู้หญิงผู้ชายแต่มองสลับกันได้ว่ามันเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้ทุกคนอยากแสดงความเป็นเจ้าของการแสดงความเป็นเจ้าของด้วยความรักตรงเนี้ยที่มันเกิดในภาพนี้ที่เรารู้สึกนะ He said like this the pair of an eye is like a pair of an eye from the lover. This painting he represent about the lover that they want to be like an owner of each other life, like the girl want to own the boy heart or the boy want to own the girl heart, something like that. Like he inspired this one from when he's talking with the student in the college, like
some of them are coming to talk with him like, Mr. Kanagon, I'm heartbroken. I can't live without him. Something like that. So the pair of an eye is like when you hold some like it can represent depending on the viewer perspective, like maybe the girl or the eyes of the boy or the boy's eye blocking the way of the girl, something like that. เพราะ Okay, เราเห็น so เขา but อะ in a way, they are always together, right? Because she has these eyes, so it's the way of connecting with each other, even from a distance. แล้วก็ไอการที่ตัวแบบเนี่ยเขามีไอลูกตาวางอยู่บนตัวเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการบ่งบอกไปในว่าสองคนนี้เขาเชื่อมต่อกันตลอดเวลาหรืออะไรแบบนี้ ใช่แต่ว่าเนี่ยพอเราเห็นเขาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังอะเรารู้สึกมันเขาดูเหมือนเจ็บปวดนะแต่เรารู้สึกเราเฮ้ยเราแฮปปี้มันเหมือนเรื่องเล่าที่มันแบบเขามีความสุขอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันเจ็บปวดสำหรับเขาก็จริงแต่ว่าเรารู้สึกมันคือชีวิตอะแล้วมันมีความสุขไอ้เรื่องพวกนี้มันทุกคนผมว่ามันถ้าเป็นคนขึ้นมาเนี่ยก็ต้องผ่านเรื่องพวกนี้หมดย้อนจะไปคิดมันคือความสุขด้วยประมาณนั้น like he said that like when the students talking with him about the when she's or he is heartbroken, yeah, from his perspective it's like a joke or something like that because if you being a person or you living like a human, a lot of people they already need to get through the hard situation when they need to broke up with boyfriend or girlfriend. So this work is represent that point like I can't live without him or I can't live without her, something like that. I think that's something that we all go through. Yeah, when you are in that situation, it's terrible. But I agree from an outer perspective, it can be funny. I want to link that to a question because you were saying that this situation can be both with boys and with girls, and we have a question from Serena who is asking why does Mr. Kanakoran paint mainly women rather than men to represent and convey this message? So are these girls symbols for both men and women, or why is it? มีคำถามจากทางบ้านครับชื่อซาลีนาเขาถามว่าทำไมอาจารย์ว่าแต่ผู้หญิงไม่ค่อยได้ว่าผู้ชายเลยอาจารย์อยากจะสื่ออะไรป่ะครับการที่อาจารย์แสดงออกแบบนี้จริงๆไอ้ดวงตาก็เนี่ยมันก็คือความหมายก็คือผู้ชายแหละแต่เพียงแต่ว่ามีอยู่ชิ้นนึงก็วาดผู้ชายแต่มันเป็นชิ้นใหญ่หรือยากมากตอนนี้ก็คุณด้วยความเป็นผู้ชายอ่ะมันก็รู้สึกอยากจะวาดความเป็นผู้หญิงอ่ะแต่ถามว่าในงานเนี่ยมีความเป็นผู้ชายอยู่ไหมอย่างเช่นความเป็นกวางอย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นเพศซ่อนอยู่หรือแม้แต่ดวงตาหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความเป็นเพศซ่อนอยู่แล้วก็มีอยู่ชิ้นนึงก็เขียนแบบผู้ชายผู้หญิงคู่กันก็มีครับผมไม่ได้เจาะจงแต่ว่าด้วยความเป็นเพศชายอยู่แล้วก็เรารู้สึกแฮปปี้กับการเขียนผู้หญิง So he say that like he was a man so he want to painting the girl or drawing a girl because he already a man so he's more passionate to draw a girl or draw a woman, something like that, but he put the male thing in the work as you can see like the deer or the pair of the eye it represent the man in his artwork. So there is still this male presence and it can stand for both, is that right? Pardon? So the even though the main figure is the girl, the ballet girl, there is still a male presence in the artworks, and the girl stands for, anyone that strive for success. Is that right? เขาถามว่าแล้วก็ไอตัวงานของอาจารย์เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการสื่อว่าเนี่ยถึงอาจารย์จะใช้ตัวผู้หญิงเป็นแบบซะส่วนใหญ่แต่ก็ยังมีความเป็นชายสอดแทรกอยู่ก็เหมือนกับว่าคนทั้งสองประเภททั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยต่างก็ขวนขวายความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่าครับก็ใช่ก็เป็นโดยรวมอยู่แล้วผมว่าอันนี้มันเป็นภาพที่ชัดยิ่งในเมืองไทยนี่ก็คือทุกคนก็โหยหาตรงนี้อยู่แล้วมันชัดขึ้นยิ่งในปัจจุบันเนี่ยชัดขึ้นเพราะว่าคนมีความต้องการสูงขึ้น So he said that yes, both of man and girl they want a success. They all thirst for succession and happy life. So like so he said that like in present day you can see it's more crystal clear because both of women and men can work together. So both of them are thirst for success. Not like in the
many years ago that the man is the one who work outside the house and the girl needs to do the housekeeping thing, something like that. Yeah. I think what's really inspiring about your work is that it's very specific. So you talk a lot about Thai culture and Thai society, but then the themes that you work with, love, success, marriage, tradition and modernity, independence, is something that really is so universal and so wide. So anyone can really recognize themselves in your work and pick and choose, I think, what they can identify with. But I think the universal character of your work and that it speaks so much to current society is really quite striking in your work. อันนี้เขาชมงานอาจารย์นะเขาบอกว่างานของอาจารย์เนี่ยตัวเนื้อหาของงานเนี่ยมันมีความเป็น universal มากมันไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นวัฒนธรรมไทยอย่างเดียวตัวงานของอาจารย์เนี่ยแสดงให้เห็นถึงว่าเนี่ยแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศเนี่ยก็มีอะไรคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันคนโหยหาความสำเร็จคนโหยหาความรักคนโหยหาความมั่นคงชนชั้นกลางอยากจะโหยหาความสุขซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบปะทะและรู้สึกตรงๆกับตัวงานมากเลย Thank you I think we are nearing the end of the live. So if you have any more questions in the comments, now is the time. And if not, I want to thank Mr. Knakoran for joining us. Do you have any last words, maybe for your Singapore audience before we go for the night? โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะเว้นเวลาให้มีคำถามทางบ้านสัก5-6 นาทีแต่เนี้ยจะจบรายการแล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกส่งท้ายกับไอสิงคโปร์ไหมครับว่ามีคนสิงคโปร์เนี่ยมีอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมในเรื่องของงานหรือเปล่าด้วยอะไรก็ได้แต่สิ่งที่อยากจะพูดขอบคุณงานอะไรเงี้ยก็อันดับแรกก็ขอบคุณคุณแจ๊สก่อนที่เป็นเจ้าของแกลเลอรี่นะแล้วก็ให้โอกาสในการแสดงถึงแม้มันจะเป็นการค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ว่ามันมีความสัมพันธ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีอ่ะนะมีการแชร์มีการคุยกันหลายๆอย่างอันนี้อันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าให้ทำงานแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็คุณแจ๊ก็เหมือนเป็นคนเปิดโอกาสให้เราทำได้เต็มที่อ่ะไม่ค่อยสติ๊กเรื่องหลายๆเรื่องที่มันจุกจิกจนเกินไปอะไรเงี้ยผมว่าเวลาทำงานอย่างเงี้ยเรารู้สึกแฮปปี้อันนี้อันหนึ่งที่ขอบคุณทางแกลเลอรี่ So Mr. Kanakorn, he said that he's thanking for the audience and thanking to Miss Jazz to give him an opportunity to show his work. He said that he really comfortable to working with you guys. So thank you so much. Thank you so much. Thank you for joining us tonight. So I want to thank all our audience for joining us as well. This is the time where I remind you again that all these pieces that you have seen tonight will come to Singapore, so they are available. Feel free to message us and we'll send you all the details. Close-up videos, anything, just let us know. And I want to thank Mr. Knakoran, of course, for joining us tonight and for explaining in details your works, really explaining them so fully that we understand all the different layers of meaning. I think it's really helpful to really understand your work. To our audience, I also want to thank you for joining us and remind you that we will have a next live event in 3 weeks. So it will be December 3rd, also a Thursday, also 8 p.m. So you can save the date and we will have a very exciting new artist in store for you. So thank you again, Mr. Knakoran. Thank you for joining us and I wish you a very good night. ขอบคุณอาจารย์มากครับแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับ Thank you so much. Thank you. Have a good night. Thank you everybody. Bye bye.